Sakani norokni tini je drugs awareness program je khlaimani, norok bo bodolni phaikha ba bo jagano hote phai norok tini Khowai hangkoro je oro kwtal Tokola kamio norok tini oro je drugs awareness khaimani, bo bahai norok oroni je public ni related borokni je khuktwi, borokni je thansa o je unity khanani, abo hai bo kokrok mankha. Puila o Chirikok TV no belai hambai. Tei hwnkha hwnkhe chwng tini oro kwtal Tokla bazar na, kwtal Tokla bazar o sokphaimani hwnkha hwnkhe hai se chwng kaisa chini drug awareness chwng khaina phaimani chini hamkrai naikolnai bodol omo ni bisingtwi chwng tini sokphaio. Hamkrai naikolnai bodol onek samung kaham khai tongo. Chini drugs nungnai chanai rokno twiwi. Abagwi chwng borok bai kwrwngwi chwng chini buma rokbo chwng oro samung tangna nangkha hinwi chwng borok bai kwrwngwi tini oro sokphai laio. Specially chwng tamo hwnkha hwnkhe chini nini ani chwrai khwnai hinwi nahalai tonglai wnglaiya. Chwng jotono chini o samungo yapri rina nangkha. Hwnkhe tamni hwnkhe tini chwng oro phaiwi kisa teibo gathering wngna hinwi chwng asa khaimani je chwng baireni chini TTAADC ni advisor chini sir Captain GS Rathore, bo Gurgaon ni se, bo chini ADC ni advisor se, bo belai borok kotor, belai kuchuk, bini khuktwi je chwng oro twiwi norokno awareness rina hinmani chwng teibo kok borok kupulung khe mankha, chwng teibo kaham khe wngkha uansukmani, tini chwng kisa borok kom nukha. Kintu obono kaisa sana muchungo, chwng o jagao chamung nungmung chawi borok chini hamya lama thang tongmani, sikok mangkhor, rape, accident wng tongmani, puila abo se chini sutro. Obono chwng katina nango, hai khe katina, obo class chwng nana nango. Chwng para save khaina hwnkha khe omo dige chwng jotono yapri sena nangnai. Chini buma wngthung, bupha wngthung, parani okra jakra joto o jaga phaina nangnai, involve wngna nangnai. Nahalai tongma bai wngya. Tini ani bwsa chaya khu, bini bwsa chaya khu, norok thangdi, ani bwsa chaya khu, omo haiya. Nini ani nogo sokphainai, anytime o sokphai mano, sokphaiwi bo tongkha. Hwnkhe omo save khe narwkna bagwi chwng oro parani borok rok omo initiative nana nangnai, committee khana nangnai, save bahai khe khaiman, hamya chamungni bahai khe chwng katiman, obo chwng jotono parani borok chaitokmani bisingtwi chwng save khaimanai. Obono tini kok kwchar kwlao Tokla parao tini oroni youth rokno chwng bahai khe save o narwknai, hwnkha khe chwng para committee khaui o committee ni strong wngna nangnai, buma bodol strong wngna nangnai, tei bupha bodol strong wngna nangnai. Madam, je nokni hamkrai je bodol, je mo khamani, society khamani, bwswk bisi rok balok kha ba buphuru simi chengsajak. Center tongo Gurakhao, ADC o, tei Komlasagor. Tinta center tongo, tini borok o center o naikol phang wng tongo. Kwbangma borok phai bo ham thango, tini oroni koklo phainai rok hwnkha hwnkhe teisa nanani bo ordek nawi tong hwnwi samani, abo bo kaisa chwng full treatment maya. Tini 6 month tongna jaga 6 month tongya, 1 month tongwi phaio, rang crisis wng thango hwnkha hwnkhe borokni bwkha bo kaisa chaitokmung nana nangnai je ang hamsinai, ang tai naliya, o hamya jinisno ang tangliya hinwi borok bwkha kaisa challenge nango. Morok hai je norokni mo je hamkrai bodol khamani, koita jaga o mo hai bodol rok khajak tong? Chwng 24ta, sara Tripura 24ta center khulokjak tabuk. Tini oro bo kaisa koimung tongo, nono oro bo omo hai kaisa center khulokdi, tini borok bai kwrwngwi kok salai center kaisa khulogwi parani safety ni bagwi norok samung tangkha belai no parano kwcharmung. Tei aroni bisingtwi tabuk je swkango to omo hai kheno kaisa kaisa kami o no abo hai khe swkango to buma bodol hwnwi khaui rijakmani, je drugs chanai phalnai rokno kasunani ba lama gwnangwi kasunani eba hor horo mass gathering hai khailaiwi borok luka misilo khai drugs ni bagwi borok abo hai khe awareness khlailai tongmani. Abo hai rokbo to swkango wngkha. Phiya ba aboni bisingtwi talsa talnwi wngwi thangkha, abo hai rok mwthagwi tongjakmani. Chwng abo belai kaham samung khai tongmani aphuru. Chwng jodi aphuru simi regular ton thangkhe tabuk chini o jaga o tei chwng komi thangkhamu. Aphuru chwng buma bodol hwnwi para phalnai no hoito chanai hoito kami kami guriwi chwng romlaikha, bulaikha, toklaikha, jail rohorlaikha wngkha. Kintu success wngkha. Chwng kisa oro samung kwrwngmani kisa gap wng thangkha. Chwng obo regular kwrwngwi tang thangkha khe chwng tabuk o jaga o teisa chwng safe wng tongkhamu. Again, chini buma bodol no obono request khaio, chwng taisa phaidi, agini buma bodol hai kheno chwng samung tanglainai. Oro kwchak, kuphur, kosom, nini, ani, omo hai kwrwi jati no save khaina bagwi jotono dom bai khe chini yapri sewi chwng chini jati, chini bwsano chwng save khaina nango. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe je tabuk kwbangma kamio abo haino chwng khugo khwnao ba social media rogo kaya phano chwng khwnamani chini khunju bai chwng khwnao ba thangkha himkha hwnkhe nugo khwnao. Je baksa baksa je chwrai chai tongnani buma ba chai tongyani buma bupha phano borok baksa sao, nini bwsa drugs chai tongkha hinwi sajak hwnkhe ani bwsa chaya, abo hai rok kwbangma kok achai phaio. Phiya ba aro ani bwsa chaya ba nini bwsa chao hinwi to keboni sago to swijak kwrwi. Hwnkhe o swijak kwrwini bisingtwi tabuk abo hai je sanai rokno bongni bo bahai bongni tong majra rok. Oh, ang abo omo hai buma rokno ang kaisa kwcharnai family ba buma bupha. Omo hai je nini bwsa chai tongo hinwi sajagwi je gosiya, ani bwsa chaya, ani bwsa cha phano ani khuri o thwi tongo hinwi chwngbo malaikha. Chwng gotobaro Simnao thangphuru no obo drugs twi kisa walai bulai toklaima chwng spot o thangkha. Hwnkha hwnkhe aphuru sao ani bwsa ani khuri o thwi tongo norok tamo wana hinwi tong. Omo hai chwng kwbangma khna. Kintu bini abo uansukma belai bul. Nini bwsa simi thwiya. Chwng, nwng simi thwiya, nini family simi thwiya, chwng para se thwinai, chwng para bongso se komornai, bini abo uansukmung belai bul. Jodi no nini bwsa chai tongo hinwi sajak kha hwnkhe, nwng abono chai togwi naidi, nini bwsa chade cha chaya, nwng nini bwsano follow khaidi, rukphaidi, nwng bo chai togdi, bwsa cha chaya nwng sinani chesta khaidi, nwng gosidi, je gosiwi nwng kaham borok bai kok sawi consult khai treatment bebosta nadi. Nwng hamkrai bodolni tamo bo borok tong, bo poto tong? Ang hamkrai bodol kaisa member tongo. Nini sinimung khe? Ani sinimung Swapna Tripura. Hambai.